Nowadays, racism can happen anywhere, whether you are in your country, abroad, or in any location. Even though there are demands for freedom and equality among different races, it cannot be denied that racism still exists. If you are an outsider in some place or do not belong to, you are more likely to encounter racism or discrimination. Someone might still wonder or be confused what racism is. Let's find out its meaning. Racism is discrimination and prejudice towards people based on their race or ethnicity. Racism can be present in social actions or practices that support the expression of prejudice or bias. The ideology of racism as expressed in practice assumes that humans can be divided into distinct groups that are different in their social behavior and in its capacities that can be ranked as inferior or superior. In order to understand and see the picture more clearly about racism, there is an example of racism in Thailand. Racism in Thailand is still a widespread problem, but is already talked about in public. And it can lead to racial discrimination that includes exclusion, restrictions, or privileges based on race, skin color, and ethnic origin. In the news about racism on the Thailand website, there is a Clubhouse, a social media application where users can communicate with each other, has a central Thai group of people expressing their native attitude with harsh words that disparage Isan people. Until criticism of its inappropriateness caused the hashtag #ClubhouseToxics and Isan people, it became a popular trend on Twitter or X. This has caused Thai people in these two regions to have conflict for a long time and caused discrimination in society towards Isan people until now. Cause of racism. The main cause of racism comes from humans' beliefs that different races have different traits and abilities and are grouped by humans' thoughts about which race is superior or which race is inferior. Racism is also the systemic oppression of a racial group, giving other groups a social, economic, and political advantage. Moreover, there are other causes of racism, such as races that view themselves as being superior than others, want to take advantage of races that are inferior to one's own, beliefs instilled from history or lessons learned, presenting their image through the media. These are all causes of racism and have a huge impact on racial groups that are considered inferior. Effects of racism. Racism has a huge negative effect on the lives of those targeted. They can suffer physically and mentally through working lives, finances, and social connectedness. Moreover, racism not only affects the people who directly experience the indicate, but also their families or even their entire communities. For instance, people who experience racism will have thoughts of lower self-worth and feelings of shame. They are emotionally sensitive due to having to be wary of whether they will be victims of racism or not. They might suffer distress and post-traumatic stress disorder symptoms or PTSD. The communities can become isolated and torn apart. Moreover, the worst effect is they and their families might have high expression, leading to mass suicide. We believe these 5 ways help to solve the problem. First,
acknowledge racism in all its forms. Racism is to recognize its exists. Racism comes from in many forms. It's also important to understand the history and evolution of racism. Second, don't laugh at racist, sexist, ageist, homophobic, and other stereotypical jokes or assumptions. If you laugh, you are being racist. Third, make an effort to get to know people different than you. It will make you see a variety of perspectives to accept that diversity. Fourth, think before you speak. Words can hurt whether you mean them to or not. When describing a person, think if mentioning their race is important to the story. Fifth, be a proactive parent. Make your children to diversity at a young age. Children can benefit from knowing other children from different groups early to stop prejudice and bias from forming. ค่ะเคยมีค่ะ คือฉันเคยเล่นแพลตฟอร์มหนึ่งในแอปออนไลน์ คือเป็นแอปออนไลน์ที่คุยกับชาวต่างชาติค่ะ เป็นเวลาเราคุยกันมันจะเห็นหน้ากันนะคะ คือเริ่มต้นจากบทสนทนาในวันนั้นก็คือเขายกนิ้วกลางใส่คือฉันรู้สึกแบบไม่ดีเลย รู้สึกแย่มาก โดยส่วนตัวไม่เคยโดนเหยียดเชื้อชาติค่ะ เคยค่ะ ฉันได้มีประสบการณ์เข้าไปคุยในเว็บไซต์เว็บหนึ่ง ซึ่งเป็นเว็บไซต์พูดคุยกับคนต่างชาติค่ะ แล้วโดนสเตอริโอไทป์โดนเหมารวมว่า เป็นคนเอเชียและถูกล้อเลียนสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษค่ะ จากตอนนั้นนะคะที่โดนยกนิ้วกลางใส่ยอมรับว่าแรกๆก็รู้สึกแย่ไม่โอเคเลย แต่ก็เลือกที่จะจัดการกับรู้สึกตัวเอง แล้วก็หลีกเลี่ยงแล้วปัดแอปนั้นออกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยวิธีการจัดการที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าทำเป็นไม่สนใจเนี่ยมันก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปโต้ตอบหรือว่าไปพูดอะไรกับเขาตอบกันไปมาเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายหรือว่าเกิดความรุนแรงขึ้น ฉันจัดการโดยการแบบว่าไม่คิดมากไม่เอาไปใส่ใจแล้วก็ไม่ได้สนใจกับมันค่ะ สำหรับฉันนะคะ ก็คนที่ไปเหยียดเขาคงคิดว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากตัวเขาเองในเรื่องที่จะไปเหยียดคนอื่น คิดว่าความแตกต่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แบบทำไมเขาดูแปลกจังดูไม่เหมือนเรา ดูอะไรยังไงก็ไม่รู้ค่ะ นี่คือเหตุผลที่คุณเลือกที่จะไปเหยียดคนอื่น เหตุผลที่ทำให้คนอื่นมาเหยียดเราใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นด้วยปมด้อยของเขาเนาะด้วยลักษณะอาจจะเป็นวัฒนธรรมของเขาเนี่ยที่เขาคิดว่าวัฒนธรรมของเขาเหนือกว่าวัฒนธรรมเราก็เลยทำให้เขาเหยียดเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้น น่าจะเป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ เยอะมากค่ะในสังคมไทยแม้แต่คนไทยด้วยกันเองก็เหยียดกัน อย่างเช่น คนกรุงเทพกับคนอีสาน คนกรุงเทพจะชอบเหยียดคนอีสานหรือแบบจะชอบว่าเขาคนอีสานกินหมาคนอีสานกินปลาร้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ คิดว่ามีอย่างเช่นเราภาคอีสานใช่ไหมแล้วพอเราไปอยู่ในเซ็นทรัลไปอยู่ในแบบในเมืองกรุงอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรภาคกลางอย่างเงี้ยคนภาคกลางส่วนมากน่ะเขาไม่ได้เอนจอยกับเราที่เราไปทำงานที่นั่นนะเขาไม่ได้มองว่าเราอยู่ชั้นเดียวกับเขานะเขามองว่าเราแบบเป็นแรงงานต่ำกว่าส่วนมากที่เห็นก็จะมีเรื่องเหยียดอาหารการกินของเราอะไรเงี้ยสำหรับฉันนะคะ ฉันคิดว่าฉันไม่เหยียดคนอื่น เพราะคิดว่า การที่ทำคนอื่นไม่สบายใจ ฉันก็ไม่สบายใจเหมือนกัน แล้วฉันจะเหยียดคนอื่นทำไม
เอาในหลักความเป็นจริงเนี่ยคิดว่าไม่ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าให้เกิดแบบอยากเหยียดชาติอะไรจริงๆเนี่ยก็คืออยากเหยียดอยู่นะโดยเฉพาะคนภาคกลางอะเนาะก็คือไม่อยากให้เขาเหยียดเราฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยก็อยากเหยียดกลับบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้ดูแฟร์กันดี ไม่ค่ะ เพราะว่าฉันคิดว่าฉันเป็นคนเปิดกว้างมาก ฉันคิดว่าการเหยียดเชื้อชาติเป็นการที่ทำให้คนอื่นแบบว่าเจ็บช้ำฉันก็คิดว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีค่ะ เรามาลองเล่นเกมกันนะคะ ให้ตอบคำถามสั้นๆตามที่แบบคุณคิดเลยค่ะ คนขี้ก๊อปปี้ค่ะ เสียงดังโวยวายตามร้านอาหาร รวดเร็ว เสียงดัง เป็นคนที่ชอบทำอะไรแปลกแหวกแนวค่ะ เป็นคนใจดี ฉลาดเก่ง สำหรับฉันคนไทยก็เป็นคนใจดีนะคะ ใจกว้าง ใช่เป็นคนสุภาพอ่อนน้อม น่ารักสุภาพใจดี ด้อยพัฒนาค่ะ แบบล้าสมัย คนเราเป็นคนง่าย เรียบร้อย ฉันก็เคร่งขรึมค่ะ ๆ เป็นคนที่น่ารักอบอุ่น น่ารัก เอเชียค่ะ อยากทำความรู้จักกับคนเอเชียมากกว่า ชาวยุโรปค่ะ คิดว่าเขาจะเหมือนฉันเพราะฉันก็เอเชียเหมือนกันคิดว่าเขาคงที่จะไม่เหยียดกันเข้าใจกัน เพราะว่ารู้สึกว่าคุยกันง่ายเนี่ยเพราะว่าภาษาเราก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วัฒนธรรมก็ใกล้เคียงกันเนาะเวลาที่เราจะไปคุยหรือว่าไปชวนไปไหนอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคกว่า เพราะว่าฉันเป็นโดยส่วนตัวเป็นคนเอเชียและฉันยังไม่รู้เรื่องคนยุโรปมาก ฉันก็เลยอยากทำความรู้จักเพิ่มเติม Our group's opinion, racism fought its significant issues in our society and our world. It is considered a serious problem and continues to exist today. The cause of it comes from human thoughts towards others. We can see that some human thoughts are evil and affect others greatly, such as the thought or the beliefs of others as inferior to us. It can lead to behavior or actions that are bad towards fellow humans is called racism and discrimination. Many of us are part of racism even though we insist we are not racist. But when we consider and talk about other races that are different from our own, we find that some of us still unconsciously look down on them. This stems from beliefs we have been given, history or lessons in schools in arts, or online media such as music and movies that can also fuel racist thoughts. And moreover, its effects are not good for all of both those who are racist and those who are targets from racism. For people who are racist, this makes them narrow-minded into relate of diversity and racial differences. And for those who are the targets of racism, this causes them to face and suffer physically, mentally, financially, socially, and environmentally. Therefore, racism is not a good thing and is not something that humans should do to our fellow humans.